masingmolni risa bororokno ri chumchumui maya belai kheno wana masingsa wana jaknai kok ungui tongmani obahaino belai kheno bolai jaknai koktoma kasai phaikya belai kheno risa nukhungo thangui obahakino ri chumpakmani nukjakha lukurokno obahaino tiprasa kami belai kheno ri jingjak masaya manungya o khali haikeba ri chumui maya rokno ri paimaya rokno haike rungnogo thanani cherai khonai rokno ri chumgirui aborokno bagai kha belai kheno bolai jangnai koktoma kasai phaikya taku poritus deporma obahakino dol kha baksa khlaiui ri chum bagai laikha risa parawo obahaino Kancon Chora munda kami amchayo thangui obake naitugui risa bororokno iri bakmani koktoma kasai phaikya obahaino belai kheno bolai jaknai kok ungui tongkha obahaino taku poritus deporma obahai ri chum bakmani risa bororokno masingmolo obahai dan khlaimani bagui belai kheno bolai jaknai kok obahai koktoma kasai phaikya Kancon Chora munda kami amchaini koktoma jaiwinai tongni didi report chini ha kami haike bo jagao tini ri bagjagi tong abo actually 48 Korongshora assembly khobjago tai chino jagao 82 miles ni oja kaisa munda para nei Kancon Chora bisingo chini takuk minduno singkorka ang singkorman poro bosin takuk bisho munda na bobai jugajog khlaika program salaika salaimani bisingo bongni o kamio jung phailiman kha phaimani karon chino jaga kuno political issue kri kuno dharma bhittik kuno issue kri o jagao sigango ang Facebook o rijak tongo je chini bororok tabukni o jorok kwbangma bororok no nok nukhungo kanmung chumung kwbangma jorok no khibna kaibo hakasi jingjago tonna hangkebo kanna musungya abahai kwbangma nok nukhung kahamo ri bara klaijak tongo gaborno sakaje no ri rok tongkhanga kai norok khumui toni di sui toni khai chung obahai keno kwbangma jagao chini nangmani bororok tongo chumnani kannani borok mankha kai borok ni bagai kaham da abahai khaino chung tini khnaka o munda para obo chung phaiman phaikya boskango Christmas botongo chung oja chart kono phaikya belai khabang strango kai tor obahai keno chungna hamari khlai tong